Jangan lupa like, komen, subscribe channel ini. Dadah. Oke guys, kali ini pagi ini kita akan mancing ikan betok di samping rumah. Sip. Halo guys, aku dapat. Sini. Jadi lepas guys. Ayo kita ngeliat mancing lagi. Dapat 2 kali lagi. Pegang Pak. Ya, Pak. Ini sekarang dapat lagi guys, gitu enggak, Pak? Sekarang dapat lagi guys. Agak belakang, agak dudu. Sekarang dapat lagi guys. Dapat kita. Ayo kita ambil satunya lagi. Ini namanya betok ya. Ini namanya betok ya. Duduk. Ketok. Hah? Kayaknya dia nggak mau ditangkap dan dimakan ya. Kamu ngapain, Kak?
lagi gitu. Dapat Tiga yang gabus gabus lagi. Aku udah dapat tiga. 5. Oh 5. Ayahku salah. Gabusnya 3 betoknya 2. Hai guys, aku udah dapat betoknya 2, gabusnya 3. Mancing lagi. Aku mau mancing lagi. Ya. Bukan betok ini gabus namanya. Oh, gabus. Dapat gabus lagi. Gabusnya udah 4, betoknya baru 2. Kasih ke kamera. Aku dapat. Lepas. Ya kamu lepas deh. Ya lepas deh gitu bilang. Ya, lepas deh. Di sini loh ya. Ya, ada di sini. Ya, lepas. Ya. Kamu mau jadi apa? Kosya. Dapat lagi guys. Ya, lepas untuk 2 kalinya. Dapat gede. Lama ya. Baru dapat dikit udah lama. Ya, kita tunggu di sini dulu.
Ikannya lompat. Lompat ikannya. Ikan. Wah, ikan. Ya ikan. Ini namanya ubay. Ya. Ya. Loh, itu lihat ini. Hai. Ya, ya. Dia malah takut. Ini dapat terakhir kita ya. Udah, kita besok lagi ya mancingnya. Dadah dulu deh. Dadah. Kita besok lagi mancingnya. Dadah. Bye. Jangan lupa like, komen, subscribe channel ini. Dadah.